Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt anda ad d-nawi kra n yisallen n wass-akini n 7 yennayer 2021. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ isallen-akini. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, u ad d-nebdu, akken teẓram imahat neɣ ur teẓrim, Denis Lavagne, asleɣmay amaynut n la JSK, yewweḍ-d ɣer Lezzayer, yewweḍ-d ar Tizi Uzzu, yerza ɣer wennar umenzu n nuvember, akka d-tettwalim di ttṣawra-agi d-tessufeɣ taywent n la JSK, la communication n la JSK, di la page Facebook, anda i d-iban belli Mass Denis Lavagne yebda leqdic-is, yewweḍ-d ass-agi, yebda leqdic-is, lḥaqiqa d les présentations, akka d-tettwalim dagi deg umkan, yedda yid-s Kamal Ɛebdeslam, u diɣenni, ɛla ḥsab taywent n la JSK, nnan-ak Tizi Buɛli diɣenni i iqedcen la présentation n l'équipe. Voilà, donc yewweḍ-d ass-akini usleɣmay ajdid n la JSK, Mass Denis Lavagne, donc ɛla ḥsab akken i d-yenna di ttawil n la chaîne web n la JSK, yestenya yiwen leɛqed, neɣ ad yestenyi yiwen leɛqed useggas, ɣef teɣzi useggas, neɣ la saison. Teẓram, le sport, c'est la saison, heddren s la saison. Donc, une saison où les objectifs-ines, la progression, d wayen, la progression, ma tebɣam ad d-nsel une sélection n wayen i d-yenna Mass Lavagne ass-akini, imi d-yewweḍ, mačči ass-agi, iḍelli s ttawil n tilifun akked la chaîne web n la JSK. Nexdem-d une sélection n wayen i d-yenna, surtout les objectifs d wayen nniḍen. Ma tebɣam ad asen-id-teslem, qqimet-d akka yid-neɣ ad teslem i Mass Lavagne d acu i d-yenna akkit ɣef leqdic-is dakini di terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ad s-id-nsel. Je suis très heureux et fier d'entraîner un club comme la JSK. D'abord, remercier le président et les dirigeants pour la confiance qu'ils me font. Et puis, je dirais que c'est un club comme la JSK qui est le plus titré d'Algérie et qui est très, très connu dans le monde, qui est un des clubs africains les plus connus, je dirais, avec le Al Ahly du Caire. Donc c'est une grande fierté et je suis très heureux de venir relever ce défi. Oui, j'ai été contacté par le président et les dirigeants de la JSK. On a, bon, discuté des conditions et on s'est mis d'accord pour une saison. Et puis après, donc on a entamé les démarches pour pouvoir préparer ma venue à Tizi Ouzou. Et donc j'espère que ça va se faire rapidement. Normalement, je dois Je pense que j'ai une assez bonne idée de l'effectif, des qualités, des défauts. Et je pense déjà savoir quels sont les axes de progression, quels sont les axes de travail qu'il va falloir mettre en place pour pouvoir, ben, améliorer le rendement de l'équipe. Bon, L'objectif, c'est d'améliorer le rendement de l'équipe et puis de remporter le maximum de matchs et de tout faire pour remporter un trophée cette saison. Voilà, teslam-d i Denis Lavagne d acu i d-yenna, yenna-d l'objectif de la progression, ad progressin terbaɛt ad taẓ ar zdat, tis snat, remporter un maximum de matchs et remporter, faire un maximum pour remporter un titre. Anwa le titre, d acu-t, la Coupe d'Algérie, le championnat, la Ligue, la Coupe de la CAF, ur neẓri ara, ur d-yessefhem ara mliḥ. Muhim, akkagi tura, donc, yewweḍ-d ar dakini, yewweḍ-d ar Tizi Wezzu, tura ad yebdu leqdic nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil isallen-nneɣ n wass-agi, 7 yennayer 2021. Qqimet-d yid-neɣ. Ad uɣaleɣ kan kra n lweqt, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ur s-nettak ara lqima tameqqrant i wayen i d-yeḍran iḍelli zdat n uxxam n terbaɛt ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel, anda ur d-telli ara la conférence de presse, yenwa Mass Ɛibud Milud, donc, win iheddren s yisem unṣib f la JSK, le porte-parole officiel de la JSK, ur d-yelli ara, yannuli la conférence de presse akini, timlilit d yineɣmasen, imi i d-rzan ar dinna kra n yimsebɣiyen neɣ les supporters, u ḍelben bac ad hedren d la direction, d les responsables n terbaɛt n la JSK. Yeffeɣ-d ɣur-sen Mass Ɛibud Milud, iseyya lhedra yid-sen, meɛna yella-d wawal i t-ijerḥen, yeqqel ɣer siège, yannuli la conférence de presse, u iruḥ ar ccɣel-is, ar uxxam-is, ayakini, mbeɛd imi d-yella yir awal akini. Umbeɛd la JSK tewwi-d yiwen n wulɣu, anda i d-tessefhem, akken t-id-sfehmen nutni, nnan-ak yella yiwen gar les supporters-nni, yenna-d yir awal i Ɛibud, ijerḥ-it s wawal-nni, d ayfi i annuli la conférence de presse. Donc, tannuli la conférence de presse, u, amek i qqaren, les journalistes sont restés sur leur faim. Ur neẓri ara kra n temsal i bɣan ineɣmasen ad posen les questions fell-asent, mais malheureusement ur zmiren ara ad ẓren, ur ttawin ara leǧwab. Donc, voilà, ar wanda tessawaḍ tilufa-yagi, mer lebɣi ur d-ttilin ara, ur d-yettili ara yir awal, ad temjadaleḍ d responsable, xas ur twufqeḍ ara, ad yettili dima leqder gar yimdanen, xas ttemxaṣamen, ad ttemqadaren. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ uqbel ad nkemmel, neɣ ad nkemmel, mazal kra isallen i d-ḥawceɣ ad ten-id-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, ad yili, ad ikellef déjà Mass Denis Lavagne, mi ara t-seǧǧlen ɣer la LFP neɣ comme entraîneur, ad ikellef azal 100 melyun i la JSK. Ayagi d lqanun d ajdid i d-yeffeɣ melmi kan, ɛla ḥsab la page i nwala n Mass Lamari. Donc, yenna-d, ayagi d lqanun ajdid i d-tessufeɣ la FAF, imi bac ad tesmeḥ i les clubs, win yebɣan ad ibeddel les entraîneurs, zik c'est limité sin kan, Tura beddel ayen k-iɛeǧben, meɛna kul mi ara tbeddleḍ ad txellṣeḍ 100 melyun. Donc qerriḥet tiyita, u d ayfi ula d la JSK ad txelleṣ akkagi, donc leɣrama-yakini 100 melyun pour faire qualifier, donc pour qualifier Mass Denis Lavagne. Donc c'est une note salée, mais akkagi i d leqwanen, u diɣenni imahat d ayen ara yeǧǧen tirebbuyaɛ ur ttbeddilent ara les entraîneurs, mačči beddel kan, ilaq ad s-txedmeḍ leḥsab uqbel ad tbeddleḍ l'entraîneur. Akka teẓram JSK iruḥ Zelfani, beddel, xas yeɛni Zelfani n'était pas qualifié, mais Fexri il était qualifié. Pour faire qualifier Bouzidi, ad txelleṣ 100 melyun, mais waqil ur t-qualifien ara, donc ur xellṣen ara imahat. Mais tura, ma yella Lavagne ad t-qualifien, ilaq ad xellṣen 100 melyun, donc la note tettali. Voilà, nebɣa ad t-id-nawi wakken bac kan ad t-id-nesmekti. Voilà. Tura ad nuɣal ɣer tlufa qerriḥen, tilufa qerriḥen d timlilit i d-itteddun gar la JSK akked l'USMA. Ad tili ass n 11 novembre-agi, ass n 11 yennayer-akini, daki deg unnar umenzu n novembre, mačči novembre, deg unnar umenzu n novembre. Donc, ad tili temlilit akini, u d timlilit ara iṣeɛben i la JSK, mačči kan imi d asleɣmay ay s-id-yewweḍ, meɛna imi l'USMA tɛawed teḥya-d iman-is akken iwata bac tebɣa ad terbeḥ, ad taẓ ar zdat. U nwala di les pages Facebook, ketben-d yiwet la page anda d-nnan: ya JSK, l'USMA mačči am l'US Gendarmerie de Niger. C'est-à-dire, fhem ya lfahem, akken qqaren. Donc, ilaq ad ḥadren, ilaq imyurar n la JSK ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, bac ad as-inin kif kif am l'US Niger, neɣ l'US Gendarmerie Niger, am l'USMA, am tiyiḍ, ar JSK, kulci kif kif, kif kif, ilaq ad terbeḥ. Voilà. Donc, timlilit akini, ad d-nesmekti kan, yeffeɣ-d ass-akini belli timlilit ad d-tɛeddi di tilivizyu. Donc, nezmer ad tt-nwali, wid ur yettruḥun ara ɣer stade. U wid, les arbitres n la rencontre, d Ɛbid Carif, acḥal d abrid i d-iruḥ ar dagi ar Tizi Uzzu, ad t-ɛiwnen Bufelfel d Ben Amira, Ben Amira. Donc, Ɛbid Carif, Bufelfel akked Ben Amira. Ma d quatrième arbitre, qqaren-as Serjan, Serjan i s-qqaren, Serjan, Serjan, bla ccek, teẓram Iṛumyen amek i ttsemmin i Yizzayriyen, kul yiwen ttaken-as isem, tiswiɛin d aqejjem, tiswiɛin amek. Donc, qqaren-as Serjan, akken i t-id-ketben, voilà. Nettkemmil deg yisallen-nneɣ. Azekka ara d-yili le tirage au sort ɣef lweḥda uzal di Lqahira, di Maṣer, le tirage au sort pour le deuxième tour de la Coupe de la CAF, ideg i tettekki la JSK, i ɣur tqualifié la JSK. Azekka ara d-ibin wid wara telɛeb la JSK di le deuxième tour akini, akken diɣenni, donc, llant tirebbuyaɛ n Lezzayer ɛeddant merra ɣer zdat, donc JSK qualifié, Sṭif qualifié sur forfait, akken teẓram terza ar Niger, ur llin ara tiwwura n lestad, ur uraren ara, tequalifié, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ dakini di Lezzayer, u texṣer-d yiwen yiswi, daki sin yiswiyen ɣer ulac, dihina di Tunes, neɣ di Sfax, texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d CRB terbeḥ dakini zdat n Gor Mahia, 6 yiswiyen ɣer ulac, ma d tuɣalin sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ. Donc, ça fait, donc, terbeḥ la JSK, dayen, dɣa terbeḥ d CRB, akken ma llant i rebɛa trebbuyaɛ uẓent ɣer zdat. Nettkemmil. Yeffeɣ-d ass-akini di la FAF, le site la FAF, nnan-d belli yiwen l'entraîneur i suspendun deg 2014, finalement, ur yettwasuspend ara. Ruḥ tura fhem-itt temsalt am takini, nnan-ak, finalement, steqblen-t-id ass-akini di la FAF, ufan belli il y a eu un communiqué belli suspendu, imi d-yenna awal ɣef kra n yimḍebbren, semman-as comportement antisportif. Yella-d un communiqué la FAF, mais la décision de suspension ur telli ara. Mais ayaki yeǧǧa-t acḥal tura, 6 snin, depuis 2014, wakini Mass Mamoum Mounir Bitam i s-qqaren. Donc, depuis 2014, il suspendun avec un communiqué. Un communiqué sans qu'il y ait de décision, bac yezmer ad icetki, ad iruḥ ar ccṛeɛ, ad iṭleb lḥeqq-is, et cetera, et cetera. Donc, un simple communiqué. Donc, ass-agi, la FAF, imi yeẓra le responsable, donc, le secrétaire général de la FAF, akked l'avocat, llan kra n yimḍebbren dinna. Donc, ssufɣen-d ass-agi un communiqué nniḍen, un communiqué par communiqué, belli finalement, ad ikemmel ccɣel-is, il n'a pas été suspendu, neɣ radié à vie, akken qqaren. Donc, voilà, c'est une bonne nouvelle i Mass Bitam, mais ttḥadar iman-ik ɣef les communiqués, akka, un communiqué suspendu, un communiqué yerra-t-id. D leɛǧayeb d acu iḍerrun di lfutbol national ɣur-neɣ, la gestion-ines. Nettkemmil. Tura, imi d-newwi ɣef la JSK, d timliliyin i d-itteddun, la septième journée, ma tebɣam ad d-nini d acu les journées diɣen i yellan, tirebbuyaɛ anta ara yuraren akkit, pour la première fois waqila, ad urarent merra trebbuyaɛ. D acu kan, llant tid ara yuraren azekka, akka am Nnehd akked Cclef, azekka ara urarent, Skikda akked JS Ṣawra ad urarent azekka, le CS Constantine akked Ɛin Mlila ad urarent azekka. Tlata temliliyin, waqila tlata temliliyin azekka ara d-ilint. Ma d slazekka, ass n ssebt, ad d-tili Burǧ Buɛrariǧ akked Sṭif, ad d-tili Rulizan akked Biskra, ad d-tili le Belɛebbas akked Magra, akked Mdiya, ad d-terzu ɣur-s Lwidad n Tlemsan. Ma JSK, akken t-id-nenna, ad turar, donc, ass n 11 janvier akkenni, neɣ yennayer, ad turar nettat akked l'USMA, ad d-terzu l'USMA ar dakini. Ass n 11 dima, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, ma d CRB ad terzu ɣer le PAC, le PAC, donc ass n 11 janvier akini. Voilà, d waki i d le programme i d-yettwaheggan pour la journée, la septième journée. Ma tebɣam ad d-twalim akkit le programme-agi, ad t-tnuṭim neɣ atan zdat-wen. Imi d-nehder kan ɣef yennayer, yennayer, aql-aɣ di yennayer, mazal yennayer amaziɣ, ass n 12, ass n 12 janvier, donc yennayer amaziɣ ad d-yili ass n 12 janvier akini. Ilmend n waya, agraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'Assemblée populaire n la wilaya n Tizi Uzzu thegga-d ad tuqem, ad telli neɣ va inaugurer une stèle, une stèle n Cacnaq, Cacnaq, aferɛun i yeṭṭfen Maṣer yiwen n lweqt, donc d akini i tlemmast n temdint, donc anda tella tefwart-nni tlemmast n temdint, tessnem-tt, dinna ara d-yili wayakini. Tessufeɣ-d l'APW le programme-agi, ma tebɣam ad t-id-twalim, donc ilmend usmekti neɣ usmekti neɣ usɛeddi n wass amenzu n yennayer 2971, ara d-yilin ass 12 janvier 2021. Ad d-yili yiwen n programme ɣef 10 d akini di Tizi Uzzu, ad d-yili l'inauguration n la statue-agi n Cacnaq, l'avenue Ɛebban Remḍan, au niveau du carrefour Jet d'eau. Ad d-tili yiwet la conférence ɣef yennayer akked Cacnaq, d la salle-nni tameqqrant umi qqaren Ɛisat Rabaḥ deg uxxam agraw aɣerfan n lwilaya, l'APW. Akked diɣenni ɣef 12, remise des prix i tɣiwanin, ad fken arrazen i tɣiwanin i d-isbeggnen iman-nsent, ssexdament tamaziɣt di twennaḍt-nsent, neɣ lauréat du concours sur l'amazighisation. Voilà, bien sûr, ad d-yili lfaḍur ɣef 1, umbeɛd fin des festivités. Voilà d acu ara d-yinin yennayer useggas akini, d akini di Tizi Uzzu, waki d asali i d-yeffɣen tameddit akini, i d-txebber l'APW belli ad texdem leqdic akini. Nettkemmil. Umbeɛd kan, uqbel ad nessali aɣmis akini n wass akini, bɣiɣ ad awen-d-sekneɣ kra n ttṣawer ɣef kra n les phénomènes i d-nettemlil deg ubrid, ama d akini, ama ɣur-wen, anda ma tellam, surtout di tmurt n Lezzayer i d-iḍerru wayakini. Bɣiɣ ad awen-d-sekneɣ tamezwarut d tteswira-yakini, imi ara s-tinim yettili l'encombrement. Wakini, imi ara d-tkecmeḍ tawwurt n temdint n Tizi Uzzu, tama Annar Amellal. Imi ara twalim dakini, tlata les positions. Llan wid i d-iɛeddan en troisième position, wala même yiwen niqal iɛedda-d ad yekcem dakini en quatrième position, pratiquement ad yeɣleq akk ar zdat-s. Ad yeɣleq ar zdat-s, plus kecmen-d sɛeddayen tama-ya, tama-yakini, ya Laṭif, c'est pour ça yettili l'encombrement, yettili l'encombrement parce que ilaq kul yiwen, ilaq ad tesbeddeḍ ar uqerruy-is apulis, ma ulac ur ileḥḥu ara akken leḥḥun yimdanen, akken leḥḥun yimdanen normaux, voilà. D leɛǧeb, d leɛǧeb amek yessexdam leɛqel-nsen. Yufa-d bloqué kan ar zdat-s, ad yeddubli ad iruḥ, wayeḍ ad yeddubli ad iruḥ. Anda ara tefru? Umbeɛd tettbloki, bien sûr ad tebloki, umbeɛd ad cetkayen akkit acu ɣef l'encombrement. Mačči d yiwen ad sbedden fell-as apulisi neɣ agendarme bac ad t-iqeɛɛed, mačči kul mkan. Ilaq un peu de sens civique, akken qqaren Iṛumyen. Ilaq ttrebga, ttrebga n bnadem, yiwen ad yesteɛyeb imi ara yeddubel akkenni. Nekni zik nesteɛyub imi ara nexdem kac ḥaǧa ur twulem ara, ur twulef ara, akka am yiḍ, ur tɛuned ara am yiḍ. Nettemɛanad ar wayen lɛali, jamais ad nemɛanad ar wayen n diri. Donc, voilà d acu i d-iḍran. Bɣiɣ diɣen ad awen-d-ssekneɣ tteswira-yakini, toujours la circulation. Acḥal d yiwen ad ileḥḥu deg utrottoir, ad d-yaf yiwen akka am akini, yestasyuni deg utrottoir, yeṭṭef atrottoir iman-is, umbeɛd yiwen ilaq ad iɛeddi, ad iqleb akka, llan wid leḥḥun s ccaryurin msakit, des handicapés, c'est un vrai problème. C'est un vrai problème i iḍerrun imi ara d-tafeḍ leɛbad xeddmen akkagi. Malheureusement, c'est une réalité, akkagi i tella, aki Lezzayer, abu Lezzayer, akken qqaren akkenni, mais d lɣaci, takini, c'est une question d'éducation. Yiwen ad yesseḍḥi normalement, imi ara yeǧǧ takeṛṛust-is akkin-a, ilaq ad yesseḍḥi. Umbeɛd, la prochaine fois, ma yebɣa Rebbi, ad nehder ɣef yiwen phénomène diɣenni. Llan ikumersiyen ttréservin 10 lmitrat ad d-isers ikajuten zdat lmaḥell-is bac ur ttgarin ara yimdanen. Ad truḥeḍ ad tgariḍ, ad temmerẓeḍ yid-sen, ur tettgariḍ ara ad yečč wul-ik, ad k-id-yečč wul-ik. Amek, d acu-tt lḥala-yakini? Ilaq, wigi ma ččan tiyita, c'est pas la peine ad cetkin. Ma fkan-asen des amendes-nni iqerriḥen, ulac d acu, ma icetki, rnut-as, doublez-as l'amende, parce que ur ttseḍḥin ara, franchement. Voilà, s waki kan i s ara nfak ass-akini, i s ara nfak le direct n wass-akini, neɣ l'émission akini. Ad wen-iniɣ kan surfut-iyi ussan akini, micro ouvert ur zmireɣ ara ad t-id-xedmeɣ, parce que ur zmireɣ ara ad qqimeɣ yid-wen ssaɛa neɣ 2 tsaɛtin, u ad nhedder, u diɣenni il faut être sur ses gardes, llan wid yeprofit de l'occasion bac ad d-inin yir awal ɣef wiyaḍ, umbeɛd ad neḥṣel. Je préfère ad calmer les esprits, ad d-nawi ɣef wayen lɛali, ɣef wayen i s ara nebnu, i s ara nɛiwen, mulac nekkni ur d-nsekk ara deg wayen n diri. Teẓram d acu i s-yeḍran i Mass Miloud, quand même, une figure emblématique de la JSK. Ula d Meɛtub iɣenna fell-as, muqel tawi amek akken i s-yeqqar, d Ɛibud ḥemmlen medden. Y a pas, ulac akk lhedra. Donc, c'est malheureux, akka, netta iṣubb-d iman-is, wiyiḍ, malheureusement, nnan-as yir awal, xas imahat zeɛfen, imahat ula d nutni iqerḥ-iten kra, ilaq yiwen ad sen-yessemḥes, mais ur ilaq ara ad ssiwḍen ad as-inin yir awal, surtout Ɛibud Milud i nettqadar s waṭas. S wakini kan ara ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ɣ-id-ihdu Rebbi merra ar ubrid lɛali. Ad wen-iniɣ ar timlilit, ma yebɣa Rebbi.